Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahi ta'ala, wassalatan wassalaman ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsiya bitaqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji basarata syukur kita bacakan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat barangkaikan dengan salam kita kirimkan kepada Rasulullah. Ini kita masuk kepada kajian fikih kita, yaitu melanjutkan kajian kita pada minggu yang lalu, yaitu pembahasan kita mengenai solat sunnah. Apa? Solat sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tukarriru wa tatakarraru bitakarruri dukhuli ala qarbin fil asahi wallahu a'lam. Dan berulang-ulang tahiyat dengan sebab berulang-ulang masuk di atas hampir menurut pendapat yang asah. Artinya ojo kita masuk ke dalam masjid, ojo lo sembahyang. Itu maksudnya. Lah sudah tahiyat masjid kita, lah sudah sembahyang sunnah, sembahyang kita, kalau sembahyang subuh. Lah sudah sembahyang subuh tiba di luar takonal, dompet tinggal. Ternyata wak kaduduk. Kebetulan kawan dan akrab awak masih ada di dalam. Kamailah cerca dulu. Ada yang kecil itu dua awak sunat wak terlihat. Lama total dinyo nanti di luar. Astagfirullahaladzim. Ada yang kecil lagi nyo mah. Masuk lo balik, sembayang lo balik. Jadi berarti para pokali kita masuk yang akan membuat duduk sebanyak 70 kita sholat tahiyat masjid. Nah, apa dah? Sunat. Sunat. Namun ada alternatif. Ada solusi. Apa kok kita itu lantaran ala ghairi tuhrin? Apa kok itu kondisi kita dalam keadaan tidak suci? Ya. Maksudnya apa kok kita dalam kondisi tidak suci? Tentu tidak mungkin kita sembahyang, no? Atau hal-hal yang lain yang tidak memungkinkan kita untuk sholat. Falyaqul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dibaca berapa kali? Satu pun tidak ada. Sebelum duduk. Jadi ada alternatif sebelum duduk. Kalau nak kami mungkinkan kita solat tahiyat doh, baca je tu berapa kali. Ada dua lah lain. Itulah dapat kita sebenarnya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Fa innaha ta'dilu rak'atain. Karena sesungguhnya membaca yang 4 kali itu adalah sudah meimbangi solat 2 rakaat. Lah sama nilainya dengan solat sunat 2 rakaat. Sunat tahiyat toh. Wa yadkhulu waqtul rawatibi
qablal fardi bidukhuli waqtil fardi. Masuklah waktu sholat rawatib itu yang sebelum fardu itu, masuklah sholat rawatib yang sebelum sholat fardu itu dengan sebab sudah masuk waktu fardu. Maksudnya latibo waktu lah masuk waktu rawatib sebelum tu. Contoh, sembahyang zuhur ada tak waktu rawatib sebelumnya? Lain. Abilo waktu masuk tu, lah masuk waktu zuhur. Lah masuk tu zuhur, lah masuk rawatib tu. Mereka asar. Asar bila waktu rawatib asar yang sebelumnya, apabila lah masuk waktu asar. Awak tiba di masjid takwa. Awak ka sembahyang subuh. Waktu lu masuk le dah. Boleh nak rawatib subuh awak tu? Nah, dia lah alasannya. Tu jawabannya. Jadi berarti rawatib yang sebelum fardu masuk aja bila tu? Apabila lah masuk waktu. Wa ba'dahu bifi'lihi, dan waktu rawatib yang sesudahnya dengan sebab sudah melakukan fardu itu. Nampak tu beda. Dan kalau waktu ba'diyahnya lama buat fardu tu awak. Bila biye? Tu lah tu. Tu nya. Wa yakhrujun nau'ani bi khuruji waqtil fardi, dan keluarlah waktu yang dua macam tersebut dengan sebab sudah keluar waktu fardu. Jadi kalau waktu qabliyah panjang pada ba'diyah tiba waktu. Masuk waktu qabliyah bila? Setelah masuk waktu. Habis bila? Setelah habis waktu. Ada tu dah. Lebih waktu fardu tu lebih waktu. Jadi berarti nampak dikaji fikih, setelah solat fardu masih ada waktu qabliyah. Qabliyah masih ada. Sebelum fardu. Ya. Ba'diyah sesudah fardu. Ba'diyah sesudah fardu. Awal waktunya. Akhir waktunya lebih waktu. Kalau itu tu kan masa waktu. Kalau awalnya sudah apa? Akhir waktu tu masuk. Ya. Atau qabliyah tu dah. Lah sembahyang sunat, lah sembahyang qabliyah tu sembahyang wajib alai. Wajib alai. Berarti contoh awak kan lah masuk qabliyah. Kalau lawak buat tadi. Ya, kalau lah sembahyang wajib awak. Lah kalau lah sembahyang wajib awak masih ada je waktu untuk alai. Waktu ada cuma kan tu awak tak boleh. Kalau awak lah sudah qabliyah tadi. Ya. Ada. Andek gambaran mereka. Awak tak sosak. Aku contoh dulu. Awak tak sosak. Awak ingin jo qabliyah. Aku kah? Pada awal sudah sembahyang. Kita ikutlah solat berjamaah dulu. Ya kan? Boleh tak kita melakukan qabliyah solat tu? Nampak dalam kaji fikih boleh untuk Ini kan qabliyah kan sebelum maksudnya. Ya, sebelum. Artinya sebelumnya tadi wa yakhrujun nau'ani bi khurujil waqtil fardi. Jadi artinya kalau seandainya kita buat je qabliyah kok sudah fardu ya. Boleh untuk Tapi kamunya kau tak ada ya? Tetap ada aja lah ya. Tak kau beli aja nama dia ya. Tetap juga beli nama dalam kaji fikih. Jadi andai kata kita terdesak ingin kita membuat qabliyah, betul terdesak masih bisa dibuat. Ya. Wa yakhruju kau berarti apa? Keluar. Nau'ani dua macam tersebut. Apa ni dua macam tu? Qabliyah coba di ba'diyah. Bi khuruji dengan sebab keluar waktil fardi. Lah keluar waktu fardu lebih qabliyah coba ba'diyah.
Berarti menjadi solat lah. Hah? Bukit kau Solat punya. apa ni kita puayan. Kau subuh ni ha. Bagi orang dah selesai. Bagi orang selesai itu ya. Ayo bagi orang yang selesai. Abisannya membuat kabliah sudah semayang tu. Sudah Terus ya? semayang fardu. Sudah cuma fardu. Ya, sudah. Ah, Yang masbuk di boleh no. Hah? Kalau masbuk di boleh. Ya, semua sebut. Wah semua sebut awak ingin je kau awak lah menjadi rutinitas dan awak kabliah kau. Ya. Tapi kebetulan awak tak lambat. Boleh kita melaksanakan kabliah sudah fardu tadi. Sebab waktu tu abie, lahbi waktu tu fardu tu baru abie waktu tu. Tapi selagi adanya waktu tu fardu tu lain masih ada. Dalam artian masih di posisi adaan supaya kita tu masih dalam waktu. Berarti tak dibatal dek. Kalau lah sudah fardu tak boleh kan tak dibatal dek. Tak dibatal dek Cuma fardu. waktunya. Waktunya awalnya sebelum fardu, akhirnya habis waktu fardu. Kalau nampak dia awalnya sudah membuat fardu, akhirnya habis waktu fardu. Jadi berarti awalnya berbeda, akhirnya sama. Awal waktunya berbeda, akhir waktunya Sama. Itu Sama. niat tadi. Mana membeda niat. arti niat itu. Ya. Niat berbeda. Fa fi'lu qabliyati. Fi'lu apa dia? Membuat. Fa fi'lul qabliyati melakukan qabliyah ba'dal fardi setelah fardu adaun. Itu termasuk masih dalam waktu Indonesia. Ayo ayo. Walau fatan naflul muakkatu nudiba qada'uhu. Sekiranya terluput apa? Tinggal naflul muakkatu sunat-sunat yang punya waktu. Tinggal dewa solat sunat yang punya waktu. Apa contoh tu seperti sembahyang duha, sembahyang rawatib kan dulu waktu tadi tu waktu rawatib apa tadi waktu fardu kan? Waktu solat fardu. Nudiba disunatkan mengqada solat sunat tersebut. Jadi dakwah tak ada fardu je nak dikada waktu apa? Solat fardu mengkadanya, wajib mengkadanya solat wajib. Solat sunat sunat mengkadanya. Itu makanya ada bahasan kita di minggu yang lalu solat witir. Witir tu ada waktunya. Nah, ada setelah solat malam sampai tabi fa. Berarti kan ada waktu tu. Sunat mengkadanya. Jadi solat sunat yang punya waktu disunatkan mengkadanya. Dari mana dasarnya hadisnya? Kalau dasar hadisnya adalah riwayat Bukhari dan Muslim. Nah, riwayat Bukhari dan Muslim bi annahu sallallahu alaihi wasallam qada rak'atai sunnati zuhri al muta'akhirati ba'da al-asri. Adalah Rasulullah beliau mengqada salat sunat rawatib zuhur setelah salat asar. Nabi kita mengqada salat rawatib zuhur bila beliau buat sudah sembahyang asar. Ada tak sembahyang asar? Sunat ba'di asar. Tidak ada, tapi Nabi membuat waktu itu dibuat Nabi. Maka di ibarat yang lain muncul pertanyaan dari sahabat kepada Nabi, bukankah solat asar kau? Apakah solat asar kau punya waktu ba'di aja ya Rasulullah? Tidak. Maka jawab Rasulullah apa? Aku mengqada solat rawatib zuhur. Itu dalilnya. Dan tidak cukup dengan dalil itu juga. Rak'atai fajri ba'da syamsi lamma nama fil wadi anis subuhi. Begitu juga Rasulullah mengqada solat rawatib subuh setelah Rasulullah, yaitu setelah terbit matahari ketika Rasulullah terketiduran. Jadi berarti sunat
rawat sunat yang punya waktu disunatkan mengqada, sholat yang wajib diwajibkan mengqada. Jadi boleh salat witir siang dua sama bodoh. Boleh. Boleh. Iya. Boleh. Boleh kita sholat witir Itu bodoh. mengqada. Kalau ditanya orang semuanya sholat kada awak jadi siang ini. Itu ditanya orang semuanya apa nih sholat kada itu kau mau mengqada. Ada tak dalilnya? Itu mah Rasulullah tadi melakukan itu. Itulah diantaranya macam-macamnya sholat sunat yang tidak disunatkan berjamaah. Namun ada sholat lain seperti sholat taubat, seperti sholat tasbih, banyak sholat-sholat yang lain. Tapi yang masyhur itu sholat-sholat yang lain itu seperti sunat taubat, sunat tasbih itu namun itu terjadi perbedaan pendapat para ulama. Sholat tasbih ada mengatakan hadis itu dhaif, ada mengatakan hadis itu hasan. Seperti itu sholat taubatnya. Jadi berarti ikut pendapat yang dimukukan dan tasawuf tadi adalah pendapat yang sudah disepakati dari para ulama. Oke, semua sholat tasbih itu ada pendapat hadisnya lemah. Kalau masalah sunat kok ada lo tak bid'ah. Nabi bisa tak melakukan. Awak melakukan kan bid'ah gini orang. Ya. Misalnya dikaitkan itu sholat itu tak ada. Sholat itu yang bid'ah itu terbagi dua. Yang pertama secara garis kodang tu hukum bid'ah itu ada 5 tu mah. Di dalam kitab Al-Azkar karangan Imam An-Nawawi. Tapi secara garis kodang bid'ah itu ada 2. Ada namanya bid'ah dolalah, bid'ah yang salah. Ada namanya bid'ah hasanah, bid'ah yang elok. Apa contoh bid'ah yang elok yang tidak dilakukan oleh Nabi tetapi bersumber kepada dalil yang umum? Itu bid'ah yang elok tu. Kalau kita lihat contoh petang apa nama tu? Sunat wudu yang dibuat oleh Bilal bin Rabah. Nabi tak ada pernah manjurkan dah. Ada loh, tidak pernah dibuat Nabi. Tapi Nabi manjurkan. Apa contoh tu petang? Tahiyatul masjid. Itu contohnya jelas petang. Dalil secara umum dalam Al-Quran apa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat bersalawat kepada Nabi. Hai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi. Jadi bersalawat kepada Nabi disebut dalam Al-Quran, ya tak? Jadi boleh nak bersalawat ai katanya? Boleh satu gai siang, malam. Kita baca salawat wakatullah Nabi boleh tak? Itu boleh dah dia lain. Yang dilarang itu hanya di waktu mulu, jadi kita salawatnya baru salah. Itu gambaran Jadi bid'ah apa nama tu? Bid'ah hasah, bid'ah yang baik. Boleh tak kita mengaji orang mati? Boleh. Boleh tak kita kajian ekonomi? Cuma satu, kita buat mengaji macam Yasin ada kampalo ayat yang ketiga boleh tak? Boleh. Tak boleh tu apa? Khusus saya dekat tiga je kita mengajinya di luar tak baru bid'ah dalalah. Kemudian itu memandangkan dalam kaji kau. Jadi kalau yang dikhususkan itu boleh. Nenda ada kita buat khusus tu baru namanya salah. Boleh dua kau mengaji Yasin kita untuk apa? Ada boleh tak? Yang dekat tiga je boleh aja. Baru namanya bid'ah. Bid'ah yang salah. Jadi di mana kau nanya menegak itu salah? Menuju itu salah lah. Mencolia harus kasih tu. Ya, masa sedekah pahala kau mati ayat yang pertama boleh, ayat yang kedua boleh, ayat yang ketiga boleh. Ayat yang ke-1 boleh. Akhirnya kita buat ayat yang ketiga. Tentu. Kau beda aja dia lain. Itu keliru. Yang dilarang tu adalah dibuat je khusus hari itu.
Ai yang kedua wa nak do gaya betul Yasin tu menang ko podo. Itu salah. Kecil tu. Mengenai solat sunat tu. Ya. Kalau di maghrib kan ada. Sebelum Sebelum maghrib ada. Cuma pada pe tu adalah lemah. Kalaupun kan dibuat boleh, tapi apa tangko? Yang ringan saja. Allahu Akbar, baca alhamdulillah suang. Rukuk subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Cie-cie simpel-simpel je ni. Kenapa? Jarak antara azan dengan solat maghrib itu singkat. Tapi di masjid-masjid lain kan di sajun itu kok tutup itu. Ya. Ya, itu saja. Jadi berarti bukan tak ada dalilnya. Solat sunat sebelum maghrib, Ya. dalilnya ada. Dalilnya ada, tapi tidak sekuat dalil sunat sesudah maghrib. Ya, kalau awak pergi kalau lah dari apa? Ya, ada waktu bunga tanah ya, adalah. ada disedia waktu jeda, tapi tidak sepanjang Ya. dibandingkan solat-solat yang lain. Jadi apa kekuatan apa Dalilnya dalilnya lemah. dalilnya lemah. Khilafiyah ulama di situ. Sebagian dalilnya kuat, dalil itu kuat menurut pendapat sebagian dalilnya lemah. Sama dengan solat. Kenapa tak disebutkan solat anu ke risiko solat istiqamah ke risiko? Nah, lain solat taubat ke risiko karena terjadi khilafiyah. Sebenarnya apa nak tu? Awak ke masjid itu misalnya nak awak memang nak doa kabilah sebenarnya. Awak kan nak biar kini dah. Cuma dia masuk ke masjid itu tu harus main sunat dulu rakaat. Apa? Misalnya kan di tempat lain Maghrib. dia maghrib kan dia saja untuk kabilah. Ya. Cuma kan dia tempat ngaji awak kan tak boleh kecil lemah tu. Ya. Dia awak pakai lah. Ya. Masuk masjid itu tu harus solat sunat dulu rakaat. Ada lah mesti ada. Togak tu di lama-lama ya. Ya tegak lah, Pak. Beko jadikan maghrib itu beko Ini kalau tahiyat. kalau dah dulu Itu. Tegak je lah, Pak lu. Nah. Wa qismun yusannu jama'atan. Satu bagi solat sunat itu disunatkan berjamaah. Nah, itu kelompok dalam sunat itu kelompok sunat yang tidak disunatkan berjamaah. Kini dimasukkan kepada kelompok yang disunatkan berjamaah. Kal'id seperti solat hari raya. Berarti sunat hukumnya melaksanakan cara berjamaah. Semaya solat apa? Sah. Jadi solat hari raya sah wa sembahyang sowan. Pada Tapi ibu, kan dia sembahyang nyengku. dia sembahyang. Khutbah ada orang sebut ke menongan. Tak. Bahkan kalau khutbah di sembahyang raya itu hukum sunat. Tanpa khutbah solat sunat sah. Di kopayane busuk sembahyang raya, anak domba aja sembahyang nyonya boleh. Jadi sunat berjamaah. Sedang solatnya sunat itu. Serang sunat sembahyang sunat. Tak. Wal kusuf, ane kusuf. Sembahyang gerhana. Sunatnya itu berjamaah. Istisqa, salat minta hujan. Wa huwa afdal mimma la yusannu jamaah. Mimma la yusannu jamaah. Dan solat sunat itu lebih afdal ketimbang tidak disunatkan berjamaah. Maksudnya apa tu? Solat sunat lebih ancak yang dianjurkan berjamaah tu nilainya ketimbang solat sunat yang tidak berjamaah. Tetapi di antara solat sunat kini lah, solat sunat hari raya mana yang afdal pada solat sunat witir? Ancak solat sunat hari raya. Kenapa solat sunat hari raya ancak? Karena dianjurkan berjamaah. Tetapi pendapat yang asah lebih ancak rawatib ketimbang tarawih. Ancak solat rawatib. Kenapa alasannya ancak? Karena rawatib adalah kebiasaan Rasulullah. Pada solat rawatib kau disunatkan
Disunatkan tak berjamaah? Nah, Dah, tapi lebih ancak ketimbang tarawih. Ancak awak rawatib. Nilai tinggi nilai rawatib pada tarawih. Sembahyang tarawih. Fungsinya itu beda-beda tu. Kalau tarawih kan apanya tu Sekali setahun. Sekali setahun. Ayah. dia ada puasa kan? Dia ada puasa. Ya. Nenyo sekali setahun. Ya. Kalau solat rawatib Ada tarawih. Ada tarawih dan inyo sangat berfungsi kepada solat wajib. Yang mana dalil yang lain apabila compang camping sembahyang wajib awak apa kata Allah Taala tolong colek rawatibnya kata Allah. Pon muon mek ko rawatib. Kabliyahnya. Kalau ada kabliyah. Oh, masih ada je nan cacat ya Allah. Colek ke ba'diyahnya. Lompok kikin. Jadi berarti terikat langsung solat rawatib dengan solat fardu. mu pun nombor ikut yang fardu di Fardu kau punya wajib kau. Berarti di sini perlu apa tadi ko mengkodok. Mangkala tadi. Ya. Sakironyo dak sempurna solat fardu apa kau. Aja apa ke lompok. Iya. Nah, Berarti salat sunat rawatib itu tuh yang mencari langsung Allah, bukan malaikat. malaikat ya. Bukan malaikat. Malaikat ada macam ya? Tapi tadi ada kekurangan dari sholat yang tadi asal Ya, Allah. malaikat mencatat hanya solat zuhur dicatatnya tu. Ya. Tak sempurna solat zuhurnya do ya Allah. Nah, Berarti ada kekurangan solat zuhur ketika kau. Ya. Tolong lompok je rawatibnya. Berarti mereka itu kan datang orang tu. Iya. Hah? Itu kan datang. Ya, ada data dia. Jadi apa kau? Dalam arti apa dek kau? Malaikat tu mencatat kau zuhur je ni. iya kata Kau asar je ni. Kau rawatib je ni. Tak disangkui ada malaikat dan sembahyang wajib kau rawatib dah. Maka disuruh dia tolong sangkuian. Itulah kira-kira. Masalah mengkodok rawatib tadi itu. Awak dia nak kerja sunat rawatib ya. Nah, soal suhur tarawih. Nah, jadi dalam masbuk lah. Aku mana yang di dulu deh. Nyasa soal sunat ba'da atau enggak yang kopiah. kok dia. Awak tak lebih. Kok tarawih ya? Kalau soal suhur suhur lah ya. Ya. Boleh zuhur dulu. Setelah zuhur tu. Setelah zuhur kalau yang memang rutin kan ba'diyah qabliyah ambil qabliyah dulu. Karena waktu tu qabliyah lebih dulu tiba pada ba'diyah. Mana waktu tu dulu tiba? Qabliyah dulu, buat qabliyah dulu. Wa annal jama'ata tusannu fi tarawih. Solat berjamaah disunatkan pada solat tarawih. Berjamaah disunatkan. Wahia isruna rakaatan bi isri taslimatin, yaitu 20 rakaat dengan 10 salam. Nah tu. Jadi solat sunat tarawih kau banyaknya rakaatnya 20. Dalam dalil yang lain, walau sholat arba'an bi taslimatin lam taseh. Jika dia melaksanakan solat tarawih 4 rakaat dengan 1 salam, lam taseh, solat tarawih tidak sah. Tak sah. Sembahyang tarawih. Ya benar di bulan ni sekurangnya tak sah sembahyang tarawih awak dah kalau kita buat ompek-ompek. Fatu betulu in alimah, maka batallah solat jika dia tahu. Kena tahu kita tu batal solat tarawih kita. Wa illa jika dia belum tahu, maka jatuhlah solat tersebut kepada solat sunat mutlak. Kalau dia tak obey, dia tak masalah dah. Dia baru dikunci si kau bantu ada kau. Tak sah semua tarawih itu kalau ompek-ompek tiga.
Itu liu. Di mana dapat itu? Hah? Di mana dapat itu? Hahaha, di mana dapat? Ah. Hah? Ada Oh itu. apa dasar dia kan itu? Kita bukan dak apa lo dasar dalil itu. Dalilnya itu lah masuk lah. Itu jadi oke lah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yazidu fi ramadani wa ghairihi bisamani ati taslimat rakatin summa autara. Itu dalilnya itu hadalil dari Siti Aisyah. Bukan apa lo kita distuman. Artinya apa itu? Adalah Rasulullah beliau tidak menambah sholat tarawih, sholat baik di bulan Ramadan maupun di luar bulan Ramadan dengan 8 rakaat summa autara, lalu beliau melaksanakan witir. Tek itu kita coba lihat dulu. Nabi Muhammad tak lebih beliau membuat sembahyang 8 rakaat do baik di dalam puasa maupun di luar Ramadan. Kira-kira sembahyang apa yang dibuat Nabi itu? Nanti malam dan 8 sampai 4 tu. Sampai 3 tu. Betul lah. Kalau solat tarawih bila ada? Nabi membuat apa pula? Di Ramadan. di dalam Ramadan jadi dulu. Tu teks oh. Iya le terawih itu tidak. Tu berarti sembahyang apa tu? Makanya sepakat ulama mengecekkan termasuk Imam Bukhari bahwa solat yang dibuat Nabi itu adalah solatul lail, solat malam. Sholat tarawih dia. Tak tarawih dah. Tarawih ko bila do. Itulah. Tarawih ko bila do pertama bulan Ramadan dan bila muncul dikecekkan tu tarawih itunya setelah zaman Khalifah Umar bin Khattab. Oh, tidak dimaksud Nabi. Sama Nabi solat malam adohnya. Maka dibuat Nabi sampai di 3. Kalau yo solat tarawih, berarti hukum tarawih apa sun? Bentrok dengan dalil yang lain mereka. Sunatul laili masna. Solat sunat malam itu dilakukan dua. Sedangkan Nabi sendiri membuat berlawanan tak? Iya. Disitulah maka dibagilah yang namanya dibuat Nabi di Ramadan, di luar Ramadan itu bukan sunat, tetapi solat wajib. Nabi solat malam dan Nabi hukumnya wajib. Dek Nabi. Kalau dek kita sunat. Yang namanya sunat apabila dilakukan malam hukumnya cara membuatnya Halo. dua dengan dalil sunatul laili masna. Sunat malam itu cara membuatnya dua. Jadi sembahyang apa yang dibuat Nabi? Sembahyang qiyamul lail itu solat wajib dek Nabi. Kalau solat sunat tak sah dibuat sampai. Kenapa tak sah dibuat sampai? Hadis yang kita baca tadi sunat malam dibuat caranya dua. Alamannya dia lah. Nabi sendiri membuat sampai 3. Pakai bentrok tu. Jadi kita buat porsi masing-masing. Nabi melakukan itu. Jadi persoalan kita kan satu paham je kau. Maka kita buka kaji kau. Artinya setidaknya lah dapat dapat filternya bahasa solat tarawih itu dua rakaatnya 10 salam. Kalau dua-dua 8 salam apa tu? Dua Salam. 8 salam dibuat. 8 salam berarti kuala rakaat. Sama sembahyang luhur. Sampai salam. Berapa rakaat? Sama dengan sembahyang luhur. Sembahyang luhur per rakaat. Kita buat 2. Kita kurangkan rakaat itu dibuat. Dah cukup dah maka tambah 2 lelai. Itu tambah 2 lelai semua rapan dia punya. Iya, jauh. Tidak separuh. Berarti salat masyarakat apa ni? Yang mulai
Jadi Qiyamul Lail jadi Ayo tak masalah dah. Kalau seandainya kita ingin sampai 3 tu, buatlah. Tapi jenis antara tarawih itu kuncinya tu. yang tarawih yang 8 tadi jadi kan tak jadi tarawih. Nah, tarawih dah. Kalau rakaat 20 dah. Kalau itu jadi Qiyamul Lail. Jadi bagi kita yang mampu sampai 3, tak masalah dah. Apa dah masalah? Jadi niatkan tarawih, niatkan solat malam tak masalah dah. Nah, solat malam ni buat. Ni salah tu apa kalau kita niat tarawih? Tak connect ada engkau. Ha? Tak connect ada. Tak connect itu dia dah. Iko ke kejadian aku paling-paling 50 tahun yang lalu. Punya mama kota jadi 8. Gua sepakat uang gua semuanya terulang mah. Dari Sabah sampai Merauke gua saudara gua. Di tarawih ke kalau 50 tahun yang lalu mungkin tak ada. Tak ada dah. Sama agak. Sama 22 saudara ya. Ya. Itu. Iko masuk oke dan mu juga. Dek pada Ibnu Taimiyah. Nah, itu dasar itu Ibnu Taimiyah. Lah. Lah, dekor kita sambung balik kita bahas dulu ya. Kaji kita. Jadi kita tutup dulu mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.